Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadir Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Sebelum Tuan Guru Maulana Sayyid Syarif Al-Mu'tabar menyampaikan hadis tentang peristiwa akhir zaman, maka perkenankanlah saya bicarakan tentang profil beliau. Jadi beliau adalah Maulana Sayyid Syarif Al-Mu'tabar Abdus Sabur Al-Kayyani Al-Rifa'i Al-Husaini Al-Hashimi Al-Dimashqi. Beliau berasal dari kota Dimashq. Dimashqi artinya orang berasal dari kota Dimashq atau Damsyq atau Damaskus. Damaskus bagian daripada negeri Syam, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keistimewaan negeri Syam. Negeri Syam adalah tempat ribuan para sahabat mengakhiri hidupnya, atau mereka memilih negeri Syam karena Nabi alaihi salatu wassalam sebelum wafatnya para sahabat meminta petunjuk daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kalau nanti baginda sudah tiada, kemana kami pergi ya Rasulullah? Nabi mengatakan, alaikum bisyam, hendaklah kalian menuju ke negeri Syam. Oleh karena sebab itulah ribuan para sahabat kuburannya ada di negeri Syam. Di antaranya itu adalah Bilal bin Rabah, muadzzinnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kuburnya itu di samping sekolah yang kami berada, yaitu Ma'had Fath Islami Institut Damaskus. Begitu pula panglima perang yang terkenal Khalid bin Walid, itu juga makamnya terkenal di negeri Syam. Jadi ribuan para sahabat-sahabat yang lain setelah Nabi wafat, mereka berjihad, berjuang menuju ke negeri Syam. Jadi negeri Syam adalah negeri yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran disebutkan, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Dan juga ada puluhan hadis dalam satu kitab, 40 hadis tentang keistimewaan negeri Syam. Di negeri Syam yang di dalamnya ada Masjidil Aqsa. Jadi masjid negeri Syam ini saat ini tidak ada lagi tertulis di peta dunia, di dalam map tidak ada lagi tulisan negeri Syam. Yang ada dalam 4 negara, itulah Suriah, ibu kotanya Damaskus, Lebanon, ibu kotanya Beirut, Jordan, ibu kotanya Amman, dan Palestina, ibu kotanya Al-Qudus. 4 negara itulah kalau kita membaca sejarah tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, 4 negara itu yang dimaksud dengan negeri Syam. Karena Nabi alaihi salatu wasallam di umur 12 tahun beliau berniaga dengan paman beliau menuju negeri Syam, dan umur 25 tahun sebelum berkawin dengan Sayyidah Khadijah, beliau membawa dagangan yang merupakan modal daripada Sayyidah Khadijah ke negeri Syam bersama seorang yang bernama Maisarah. Jadi Maisarah ini laki-laki, bukan perempuan. Maisarah yang menemani baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berniaga, sehingga akhirnya Maisarah ini memperhatikan perilaku baginda Nabi dan akhlaknya, sehingga selepas mereka kembali ke Mekah, Nabi
membawa keuntungan yang banyak dari perdagangan dan perniagaannya di negeri Syam, sehingga Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha terpikat hatinya untuk menjadikan baginda Nabi Muhammad SAW menjadi suaminya. Itu negeri Syam yang merupakan tempat rihlat asy-syita'i was-shaif. Dalam Al-Quran disebutkan rihlat asy-syita'i was-shaif ini adalah jalur perniagaan orang Quraisy, orang Makkah. Jadi orang Quraisy ini kalau musim asy-syita mereka menuju ke selatan berniaga. Kalau musim as-shaif mereka berniaga ke arah utara. Arah utara itu hanya disebut negeri Syam. Di situ ada satu kota namanya kota Busra. Saya sudah sampai di sana. Busra di situ diberitahukan di sini Nabi membuka lapak dagangannya. Nah, di sini Nabi mengikatkan ontanya. Jadi kota Busra itu juga tidak jauh dari kota Nawa. Kota Nawa ini adalah kelahiran Imam Nawawi rahimahullah taala. Jadi beliau berasal dari Damaskus, aslinya Arab Suriah, Damaskus. Akan tetapi karena pergolakan politik yang terjadi pada tahun 2011, revolusi Suriah, beliau menyelamatkan diri dan agamanya. Beliau hijrah ke Madinah Al-Munawwarah, dan di Masjid Nabawi beliau diberikan amanah sebagai mentadbir halaqah Al-Quran yang ada di Masjid Nabawi selama lebih kurang 3 tahun. Selepas itu beliau kembali hijrah ke Istanbul, Turki. Jadi beliau bukan orang Turki, akan tetapi beliau berhijrah, bermukim, bertempat tinggal di Istanbul, Turki selepas 3 tahun di Madinah Al-Munawwarah. Hingga saat ini beliau masih bertempat tinggal atau duduk di Istanbul, Turki. Dan beliau adalah satu di antara guru yang mengajar di Fatihah Islam Institute, yang mana dulu saya belajar di sana, dihantar oleh Tuan Guru Syekh Fahmi Zamzam. Jadi Tuan Guru Syekh Fahmi Zamzam menghantar saya ke Damaskus dan belajar dengan beliau di Fatihah Islam Institute. Jadi saya nama Madani Al-Banjari, ya, bukan Madani Malaysia, Madani Al-Banjari yang lahir 47 tahun yang lalu. Kalau Madani Malaysia baru 3 tahun ya. Kalau saya Madani Al-Banjari lahir sudah 47 tahun yang lalu. Dan saya berasal dari kota Amuntai. Jadi kota Amuntai ini juga tempat kelahiran Tuan Guru Syekh Fahmi Zamzam Al-Banjari. Nah, kota Amuntai ini berada di selatan Pulau Borneo. Jadi Pulau Borneo ini adalah pulau yang paling besar di Nusantara ini. Jadi kalau arah utara itu ada Sabah, Brunei, Sarawak, itu arah utara Pulau Borneo. Nah, kalau selatan Pulau Borneo itu ada Kerajaan Negeri Banjar. Nah, di dalam Kerajaan Negeri Banjar itulah kota Amuntai, tempat kelahiran saya dan juga tempat kelahiran Tuan Guru Syekh Ahmad Fahmi Zamzam, guru yang telah mengantar saya ke Damaskus. Jadi kita serumpun berasal dari pulau yang sama, hanya saja kita dibatasi oleh sempadan negara antara Malaysia dan Indonesia. Jadi kalau ada kelebihan dan kekurangan dalam menerjemahkan, ya, mungkin bahasa saya berbeda, berbeda dengan kebiasaan para masyarakat hadirin dan hadirat mendengar bahasa yang berbeda. Tapi boleh paham? Boleh paham. Alhamdulillah. Jadi di Damaskus beliau asli orang Damaskus, dan beliau dari saya sebutkan Al-Husaini, artinya keturunan Rasulullah dari jalur Sayyidina Al-Husain radhiyallahu anhu wa ardhah. Dan beliau juga Ar-Rifa'i, artinya keturunan dari marga Ar-Rifa'i. Dan kita semua yang pernah belajar tasawuf pasti kenal siapa dengan Sayyid Ahmad Ar-Rifa'i. Sayyid Ahmad Ar-Rifa'i adalah orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena keturunannya, karena kealimannya, dan juga
Beliau pada tahun 555 Hijriah, Sayyid Ahmad Al-Rifai berada di hadapan makam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada masa itu muncul tangan yang mulia dari kubur baginda Nabi, dan beliau mencium tangan yang mulia itu di hadapan ribuan orang pada masa itu, disaksikan oleh ribuan orang. Oleh karena itu, riwayat peristiwa tentang beliau ini disebut sebagai riwayat yang mutawatir, artinya lebih daripada sahih, ya, lebih daripada sahih. Karena ditulis para ulama-ulama besar seperti Imam As-Suyuti, puluhan dalam kitab-kitab yang besar dan kitab-kitab yang masyhur. Dan beliau marganya juga Al-Kayyani, dan status beliau saat ini adalah sebagai Naqibul Ashraf was-Sadah. Naqib artinya kapten, pimpinan para sayyid, para syarif dari marga Al-Kayyani Al-Rifai. Jadi siapa saja yang mengaku keturunan Rasulullah dari marga Al-Kayyani Al-Rifai, itu beliau boleh memastikan orang ini asli atau palsu, karena beliau memiliki data yang lengkap dari abad pertama hingga abad 15 saat ini. Semua data-data lengkap, sehingga apabila ada yang mengaku dan tidak memiliki data, beliau mengatakan ini orang ini palsu. Kalau dia datanya lengkap sesuai dengan apa yang ada catatan pada beliau, beliau mengatakan ini orang asli, maka akan diberikan sertifikat bahwasanya orang ini memang betul-betul keturunan Rasulullah. Itulah sepintas sekilas tentang Maulana As-Sayyid. Wa ila syekhina falyatafaddal mashkuran wa yarhamuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an ya akramul akramin. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin wa waffiqna tawfiq as-salihin wa 'alim 'alaina bi'awaidika al-husna ya karim. Amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. أشكر لجنة المسجد وحضوركم الكريم المسلمين والمسلمات وإمام المسجد وخطيبه واللجنة التنظيمية لهذه الجولة الدعوية، والشكر موصول للشؤون الدينية والإفتاء في تنظيم هذا الجدول. بارك الله بكم جميعا، وأهلا وسهلا بكم في بيت من بيوت الله سبحانه وتعالى. نحن إن شاء الله في هذه الجولة نلقي الضوء على بعض أحاديث موجودة في كتاب الشيخ أحمد ثاني زمزم رحمه الله تعالى عن حوادث آخر الزمان، وهي 40 حديثا. وأيضا هنالك من ألف بشكل مصور عن أشراط الساعة الكبرى. فأشراط الساعة 3 أقسام: الأول الصغرى، والثاني الوسطى، والثالث الكبرى. الحديث الوسطى في كتاب الشيخ فهمي زمزم، والذي نقرأ فيه منذ عدة أيام. وهذه بفضل الله عز وجل الجولة الدعوية الثالثة في صلاح، في ولاية صلاح، والزيارة الرابعة لولاية صلاح. الأولى كانت مع الشيخ أحمد ثاني زمزم رحمه الله في افتتاح معهده في كنبان، وهي الزيارة أو الجولة السابعة في ماليزيا والخامسة في أندونيسيا. قبل أيام كنا في أندونيسيا الحمد لله. نسأل الله تعالى القبول في هذا العمل الدعوي، وأن يبقى أثره في الأجيال القادمة، لأننا نتكلم عن المستقبل. الماضي مضى، لكن
dan segenap ahli jawatan kuasa masjid, kampung Pimping, dan juga beliau tak lupa ucapkan dan ungkapan rasa syukur dan terima kasih kepada jabatan pembantu Ketua Menteri dalam hal ehwal agama Islam negeri Sabah, dan juga kepada ma'asyarul hadirin wal hadirat yang duduk dengan setia mendengarkan apa yang akan beliau sampaikan. Dan beliau mengucapkan syukur terima kasih juga kepada segenap pihak yang telah membantu dan ikut andil dalam berjayanya kembali dakwah beliau di negeri Sabah. Dan kembali dakwah dan ilmu di negeri Sabah ini adalah kali yang keempat di negeri Sabah. Sebelumnya beliau juga berada di Indonesia juga dalam safari dakwah atau kembali ilmu dan dakwah. Dan beliau tadi membuka bahwasanya kita akan membaca kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman yang ditulis oleh Tuan Guru Syekh Ahmad Fahmi Zamzam Al-Banjari. Syekh Maulana Fahmi Zamzam Al-Banjari menulis kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman yang merupakan tanda-tanda kiamat yang kecil dan sedang. Kemudian ada juga tanda-tanda kiamat yang besar, yang mana kita sangat dianjurkan mengetahui dan membaca hadis yang ada di dalamnya agar kita selamat daripada neraka dan murkanya Allah Subhanahu wa taala. الأحاديث كثيرة وننتخب منها في كل مجلس حديثا أو أكثر حسب الوقت. البارحة كنا نقرأ في كتاب حوادث آخر الزمان الحديث الأول الذي هو عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. وصلنا إلى هذا المكان في الشرح ونتمم عندكم. الوصية بتقوى الله عز وجل دأب الصالحين ودأب المصلحين. اتق الله فتقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا وصل، ليس من يقطع طرقا بطلا إنما من يتق الله البطل. وقد جعلت الوصية بالتقوى جعلت من أركان خطبة الجمعة، فلا تصح خطبة الجمعة إلا أن يوصي الخطيب المصلين بالتقوى: أوصيكم بتقوى الله. فلذلك تقوى الله أساس العمل، وهي من الموعظة. نحن في جولتنا لسنا وعاظا، إنما نعلم وندعو إلى الله. وتمر معنا عبارات فيها وعظ ونعظ، ولكن الأصل هو التعليم. فالعلم يبني بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيوت العز والكرم. إذا التقوى عرفناها بتعريف سيدنا علي: التقوى هي الخوف من الجليل أي من الله عز وجل، والعمل بالتنزيل الكتاب والسنة والإجماع والفقه، والرضا بالقليل أي القناعة فهي كنز لا يفنى، والاستعداد ليوم الرحيل أي التجهز للآخرة. فهذا مختصر في التقوى نوجزه لنتابع الكلام عما بعد ذلك. Hadis pertama di dalam kitab ini
seakan-akan baginda Nabi tidak lama lagi akan wafat, sehingga mereka meminta, ya Rasulullah, seakan-akan waktu perpisahan tidak akan lama lagi. Oleh karena itu, ya Rasulullah, berikanlah kepada kami wasiat, pesan dan nasihat. Dan Nabi pun mengatakan, usikum bitaqwallah, aku wasiatkan, kata Nabi, kepada kalian untuk senantiasa bertakwa kepada Allah. Takwa ini merupakan rukun daripada rukun khutbah. Jadi setiap khutbah Jumat yang di dalamnya tertinggal pesan wasiat takwa Allah, maka khutbahnya tidak sah. Jadi takwa ini begitu pentingnya sehingga menjadi rukun dalam khutbah Jumat. Setiap kali khutbah Jumat mesti ada pesan dan wasiat bertakwa. Dan apa itu takwa? Takwa itu apa? Jadi takwa itu adalah, kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa arda, takwa itu adalah al-khawfu minal jalil wal 'amal bil tanzil wal ridha bil qalil wal isti'dad li yaumir rahim. Takwa itu adalah takut kepada Allah Subhanahu wa taala dimanapun kita berada. Walaupun kita berada di tempat yang sunyi dan sepi, dalam kesendirian dan kesepian, Allah Ta'ala mengetahui apapun yang kita perbuat, sehingga kita takut untuk berbuat maksiat dan hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takut kepada Allah, takut kepada Allah dengan mendekatkan diri kepada Allah. Kalau kita takut dari binatang buas, takut dari buaya, takut dari harimau, maka kita akan lari, menghindar, menjauh. Tapi kalau takut kepada Allah, jalan keselamatan hanya dengan mendekatkan diri kepada Allah. Karena tidak ada satu tempat pun yang bisa luput daripada kemurkaan Allah. Oleh karena itu, siapa yang takut kepada Allah dan ingin mendapatkan keamanan dan keridhaan dari Allah, maka hanya dengan mendekatkan diri kepada Allah. Kemudian takwa itu juga merupakan apa, di antara makna takwa itu adalah berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Al-Quran yang merupakan undang-undang kehidupan kita, dan Sunnah yang menjadi tafsir dan pelengkap yang merupakan syarah daripada Al-Quran. Itu mestilah kita jadikan aturan dalam setiap hari kehidupan kita. Apapun yang ingin kita kerjakan, maka lihatlah Al-Quran. Kalau Al-Quran mengatakan ini halal, maka ambillah. Kalau Al-Quran mengatakan ini haram, maka tinggalkanlah. Ingin melangkah maju apapun, maka buka dan perhatikan apa yang ada dalam Al-Quran dan Sunnah. Kalau diwajibkan oleh Al-Quran dan Sunnah, kerjakan. Kalau dilarang, tinggalkan. Itulah orang yang bertakwa. Apapun yang dia kerjakan dalam gerak dan geriknya, mesti dia melihat dulu, bertanya dulu kepada Al-Quran dan Sunnah, apakah langkahnya ini mesti dia lanjutkan ataukah mesti dia tinggalkan. Dan juga di antara makna takwa itu adalah redha dengan apapun pemberian dari Allah, walaupun sedikit tetapi halal. Itu yang paling utama. Sedikit tapi halal. Orang yang tidak bertakwa, dia tidak peduli. Tak kisah ini halal kah, haram kah, yang penting banyak. Tak peduli dia dalam mengambil hak orang lain. Tak peduli dia sebuah kezaliman. Tak peduli dia mengambil
harta warisan daripada adik perempuannya. Yang penting dia mendapatkan banyak. Itu orang yang tidak bertakwa. Adapun orang yang bertakwa tidak akan berbuat seperti itu. Dia rela apapun yang diberikan Allah kepadanya, walaupun sedikit, tetapi halal dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga di antara makna takwa yaitu adalah dia senantiasa siap untuk kehidupan negeri akhirat. Dia akan mengerjakan apapun yang bernilai pahala yang akan menjadi bekal nanti di akhirat. Apapun yang dia kerjakan itu semuanya tujuannya adalah untuk menambah bekal kehidupan akhirat. Karena kehidupan akhirat itulah kehidupan yang sebenarnya. Adapun kehidupan dunia ini hanyalah sementara dan tempat untuk menambah bekal akhirat. Kehidupan dunia ini miskin sementara, kaya juga sementara. Senang sementara, susah pun juga sementara. Oleh karena itu orang yang bertakwa dia akan menjadikan apapun yang diberikan Allah. Kalau dia miskin, dia jadikan kemiskinan itu sebagai satu kesempatan untuk mendapatkan surga Allah Ta'ala. Kalau dia kaya, dia juga akan menjadikan kekayaannya itu untuk mendapatkan kekayaan di negeri akhirat. Karena kemiskinan itu adalah sebuah anugerah pemberian dari Allah. Kalau dijadikan orang miskin, maka bersabarlah dan jadikanlah itu sebagai jalan untuk mendapatkan kemuliaan dan kebahagiaan di akhirat. Karena orang yang miskin dan sabar, miskin, sabar, tidak mengadu kepada makhluk dan manusia, dia rela dengan ketentuan Allah, maka dia akan masuk surga 500 tahun sebelum orang kaya. Tapi ramai saat ini orang miskin yang tidak sabar. Dia tak peduli harga dirinya, dia buang hanya demi untuk meminta-minta kepada manusia dan mengadu kesulitannya kepada manusia. Bukan seperti ini yang masuk 500 tahun sebelum orang kaya, tapi orang miskin yang menjadikan kemiskinannya sebagai jalan untuk bersabar, dan dengan miskinnya dia menjadikan waktunya hanya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang yang bertakwa, dia menjadikan kehidupan dunia ini setiap harinya bernilai pahala, sehingga bekal untuk di akhirat nanti dia akan bahagia untuk selama-lamanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-hadis نبه على أمرين مهمين عظيمين. بعد الوصية بالتقوى نبه على ضرورة التكاتف والجماعة، وأن لا تشقع عصا الطاعة، لأن الدولة الإسلامية التي أسسها رسول الله صلى الله عليه وسلم قائمة على التعاون والتعارض والتكاتف. فقد بدأ عليه الصلاة والسلام بذلك عندما هاجر إلى المدينة المنورة، فآخى بين المهاجرين والأنصار، وأصلح ما بين الأوس والخزرج الذين كانوا يتقاتلون قبل الإسلام، والسبب هم اليهود الذين كانوا يفرقون بين الناس ويبيعونهم الأسلحة ويوقدون الحروب لكي يتاجروا بأسلحتهم مع هذه الحروب. وكانوا ولا زال حروب اليوم هي من صنيعة أعداء الإسلام، خصوصا اليهود. واليهود لهم شركات عالمية في صناعة السلاح في الشرق والغرب. ولو فتشتم عن أصحاب مصانع السلاح في العالم لرأيتم أنها لليهود. ولذلك يصنعون الحروب ليبيعوا الأسلحة. وما غزة عنكم بعيد، فإنهم يشركون فيها كل أنواع الأسلحة.
فنسأل الله عز وجل الفرج لها والنصرة لها لأهل غزة الذين يعانون الكثير طيلة الأشهر الماضية بل السنوات الطويلة الماضية. لذلك نبه عليه الصلاة والسلام على التكاتف، ويقول عليه الصلاة والسلام: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد، يعني المسؤول عنكم مهما يكن شأنه وعمره وقبيلته وماله وجاهه وهو من أين ومن أبوه وأمه لا يهم. المهم أن الله عز وجل ولاه عليكم حاكما، فعليكم السمع والطاعة ما أقام الدين فيكم، ما أقام الدين فيكم. هذه هي القاعدة الأساسية لجمع الكلمة كي لا تتفرق الأمة ولا يحدث شقاق ولا نفاق. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam setelah memberikan wasiat atau pesan dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, beliau juga berpesan kepada para sahabat, yang mana pesan itu juga menjadi wasiat untuk kita semua, adalah untuk senantiasa bersatu, berjamaah, tolong menolong dan bahu-membahu dalam menciptakan negara yang kuat, negara Islam yang kuat. Dan Nabi alaihi salatu wassalam di saat beliau hijrah ke Madinah Al-Munawwarah, beliau hal yang pertama dan utama yang beliau lakukan sesampainya beliau di Madinah Al-Munawwarah ialah menyatukan para sahabat antara Muhajirin dan Ansar, dipersaudarakan. Si fulan dari Muhajirin, kamu bersaudara dengan si fulan dari kaum Ansar, saudara angkat. Si fulan dan Muhajirin begitu. Persaudaraan Nabi ciptakan antara Muhajirin. Muhajirin adalah orang yang hijrah datang dari Mekah, dan orang Ansar adalah orang lokal, orang tempatan yang ada di Madinah Al-Munawwarah. Jadi persatuan dan saling tolong menolong antara Muhajirin dan Ansar, sehingga perjuangan dan dakwah Nabi berjaya di Madinah sehingga sampailah ke negeri kita ini. Dan juga sebelum itu Nabi mendamaikan antara Al-Aus wal Khazraj. Jadi Al-Aus wal Khazraj ini adalah dua kabilah yang ada di Madinah. Sebelum itu namanya bukan Madinah, namanya adalah Yathrib. Jadi kota itu namanya kota Yathrib. Nah, di dalam kota Yathrib ini ada dua kabilah yang besar, yaitu Aus dan Khazraj. Aus dan Khazraj ini sentiasa berperang, saling membunuh, sehingga Yathrib ini adalah kota yang sangat membahayakan, kota yang tidak ada keamanan di dalamnya, tidak ada ketenangan, ketentraman di dalamnya, karena Aus dan Khazraj ini sentiasa berperang dan saling membunuh. Akan tetapi setelah Nabi datang, Nabi persatuan antara Aus dan Khazraj ini menjadi disebut dengan kaum Ansar. Aus dan Khazraj bersatu dengan apa yang dilakukan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal sebelumnya Aus dan Khazraj ini berperang itu karena adu domba yang disiasat oleh Yahudi. Jadi Yahudi ini bukan saat ini saja, memang sudah zaman dulu, ya, 1400 tahun yang lalu mereka sudah mencemooh Yahudi.
Bahkan sebelum itu di zaman Nabi Musa Yahudi ini juga jahat. Jadi dia mengadu domba antara Aus dan Khazraj sehingga mereka Yahudi inilah yang menguasai Yathrib pada masa itu. Akan tetapi setelah Nabi persaudarakan dan damaikan antara Aus dan Khazraj, maka Yathrib berubah menjadi namanya Madinah atau Thayyibah, Madinah Al-Munawwarah. Nah, disitulah kita melihat bagaimana Yahudi ini dia memiliki kejahatan dan kelicikan. Dia buat senjata, dia jual senjata kepada Aus, dia jual senjata kepada Khazraj, dia jual senjata sehingga Aus dan Khazraj berperang saling membunuh sehingga kekuatan ekonomi dipegang oleh Yahudi. Yahudi yang menguasai Madinah. Akan tetapi setelah Nabi datang, akhirnya Yahudi diusir dari Madinah setelah mereka melakukan kesalahan dan pengkhianatan. Padahal sebelumnya Nabi mempersilahkan, mengizinkan Yahudi berada di Madinah. Silakan Yahudi hidup berdampingan dengan umat Islam di Madinah. Akan tetapi memang Yahudi ini sifatnya adalah pengkhianat. Akhirnya mereka diusir dari Madinah Al-Munawwarah. Dan hingga saat ini Yahudi melakukan kekacauan di seluruh dunia. Itu penyebabnya Yahudi. Saudara-saudara kita yang ada di Palestina dibantai oleh Yahudi. Dan apapun peperangan yang terjadi di atas dunia ini, itu sebenarnya adalah merupakan siasat orang Yahudi. Mereka lah yang memiliki kilang-kilang pembuat senjata. Kilang pembuat senjata yang ada di Amerika, yang ada di Britania, yang ada di mana-mana, itu sebenarnya saham yang terbesar itulah milik Yahudi. Mereka menjual senjata agar manusia ini berperang. Perang antara Ukraina dengan Rusia, perang antara India dengan Pakistan, perang anti Suria, perang di Irak, perang di Yaman, itu semuanya adu domba daripada Yahudi agar mereka mendapatkan keuntungan dengan menjual persenjataan. Umat hancur, dia yang untung. Jadi sudah semacam dulu. Kita perhatikan bagaimana saudara kita dibantai di Gaza. Memang sifat Yahudi sudah seperti itu. Oleh karena itu kata Nabi, "Alaikum usikum bittaqwallah was-sam'i wat-tha'ah wa in ta'ammara 'alaikum 'abd." Hendaklah kalian mendengarkan dan taat kepada pemimpin siapapun kalau sudah memang dijadikan sebagai pemimpin, walaupun dia keturunan orang yang hina, ya. Walaupun dia merupakan keturunan hamba sahaya, budak hamba sahaya. Tetapi kalau dia sudah menjadi pemimpin, maka hendaklah kita taat dan membantu kepemimpinannya selama dia tidak memerintahkan kepada maksiat. Ya. Kalau pemimpin memerintahkan kepada maksiat, maka tidak wajib kita taat. Tetapi selama dia tidak memerintahkan untuk berbuat maksiat, selama dia telah mengizinkan masjid-masjid untuk didirikan, dibangun dan diisi dengan ibadah, dengan majelis ta'lim, selama izin itu diberikan oleh pemimpin itu, maka kita mesti taat. Tapi kalau pemimpinnya melarang membangun masjid, pemimpinnya melarang orang hadir ke masjid, pemimpinnya melarang orang mengadakan majelis ilmu, pemimpinnya melarang untuk kita beragama, di situ kita tidak wajib taat. Tapi selama mereka memberikan izin, kita mesti taat. Ini diantara satu pesan baginda Nabi agar kita mendapatkan keamanan, ketentraman dan kekuatan dalam kehidupan bernegara. النبي صلى الله عليه وسلم علم الصحابة الكرام الأخلاق. إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وأول شيء بدأ يتهاوى ويخف ويقل بعده صلى الله عليه وسلم هو الأخلاق. لذلك قال عليه الصلاة والسلام في الحديث:
كثيرا. فالأخلاق هي اتفاق، والخلاف هي خلاف الأخلاق. الخلق الصحيح هو التواضع، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. وأما إذا كان المسلم عزيزا على أخيه ذليلا عند الأعداء فهذه ليست من أخلاق الإسلام. الذين يدخلون مع النبي صلى الله عليه وسلم الجنة الذين هم أصحاب الأخلاق، أحسنهم أخلاقا، الموطؤون النافع الذين يألفون ويؤلفون. فلما صارت النفوس كبيرة وعزيزة بعده صلى الله عليه وسلم وصار كل يرى رأيه اختلفوا، وقال عليه الصلاة والسلام محذرا ومنبها فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. فالخلاف يدل على أن الأخلاق بدأت تنزل، وهذه من علامات الساعة، لأن النبي عليه الصلاة والسلام بنى بناء وأتمه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. تم بناؤه، وقال عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. تم البناء. فلما توفي عليه الصلاة والسلام وبعد مدة من الزمن بدأت هذه الأخلاق بالنزول، بدأ الخلاف، وخصوصا بعد وفاة أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. وقد كان صلى الله عليه وسلم حذر في خطبة الوداع من الذي سيأتي، حيث قال: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. حدث ما حدث، تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يفعلون أو يعملون. نحن لسنا في صدد الكلام عن الصحابة وخلافاتهم، إنما القصد أن علامات الساعة بدأت بالانحدار، أي بتتابع، وكانت بدايتها بهدم بناء الأخلاق الذي بناه النبي صلى الله عليه وسلم. Dan juga di antara pesan Nabi, kalau kalian hidup setelah aku, kata Nabi, kalian akan melihat perpecahan, perkelahian, saling bunuh-bunuh. Nabi alaihi salatu wassalam, beliau diutus untuk menyempurnakan akhlak. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Hanya saja aku, kata Nabi, diutus untuk menyempurnakan akhlak. Dan akhlak telah sempurna di zaman baginda Nabi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dinan. Jadi di zaman Nabi agama ini sudah sempurna, akhlak sempurna. Akan tetapi Nabi juga sedang memberitahukan bahwasanya selepas aku wafat, kata Nabi, akan terjadi perpecahan. Kenapa? Karena akhlak sudah semakin turun dan runtuh. Yang tadinya akhlak sempurna dalam satu bina, setelah Nabi wafat, akhlak semakin turun dan runtuh. Karena ketiadaan akhlak inilah maka timbul perpecahan, saling menyerang, saling bunuh-bunuh. Jadi akhlak itu penting. Akhlak inilah yang menjadikan umat bersatu, menjadikan negara kuat dengan adanya akhlak. Ketiadaan akhlak menjadikan orang saling tidak lagi hormat menghormati, tidak lagi saling harga menghargai. Akhirnya saling bunuh-bunuh, saling menyerang, dan itu terjadi. Dan kita lihat saat ini di antara tanda-tanda hari kiamat, perpecahan di kalangan umat ini. Penyebabnya itu adalah akhlak semakin runtuh.
dalam kitab ini ditulis hadis-hadis yang menyebutkan tentang bagaimana rusaknya akhlak manusia di akhir zaman. النبي صلى الله عليه وسلم وضع ضوابط في نهاية الحديث، ضوابط للحفاظ على الأمة الإسلامية من الانحدار في أخلاقها وقيمها ومبادئها. هذه الضوابط الأول قال: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. إذن التمسك بالكتاب والسنة وسنة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، فهم قد تابعوا سيرة النبي صلى الله عليه وسلم عمليا وزادوا في هذه السنة بمتممات وبشروح وبإضافات أثرت هذا الإسلام وهذا الدين بخير عميم. فنبه عليه الصلاة والسلام على اتباع سنة الخلفاء الراشدين المهديين، ولذلك قال عليه الصلاة والسلام: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. وهنا نفهم تحذيره صلى الله عليه وسلم عندما قال: وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. محدثات الأمور أي التي لا تنبني على قواعد شرعية، كما قالت السيدة عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. لذلك تقسم البدعة إلى قسمين: الأول بدعة حسنة، والثاني بدعة ضلالة. الحسنة هي ما كان مؤصلا شرعيا وكان فيه الخير للأمة، من درج تحت أصل من أصول الشرع فهي سنة حسنة، بدعة حسنة وسنة حسنة. وأما البدعة السيئة والسنة السيئة فهي ما ليست ذات أصل، ما ليست بأصل، ما ليست لها أو ليس لها أصل أو لا تندرج تحت أصل من أصول الشريعة الإسلامية وتضر بأحكام الشريعة وتعارض الكتاب والسنة والإجماع والأحكام الفقهية. لذلك هذا الضابط الذي يمكن الأمة من عدم النزول سريعا في الهداية في الأخلاق. ما هو هذا الضابط؟ التمسك بالكتاب والسنة وسنة الخلفاء الراشدين، وعدم الابتداع في الدين بدعا سيئة تضر في أركان الدين وفي أحكام الإسلام. والحمد لله على كل حال. Sebagai penutup, pesan Nabi, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di, al-mahdiyyin. Kata Nabi, hendaklah kalian berpegang teguh kepada sunnahku dan sunnah para khalifah ar-rasyidin. Siapa? Khalifah ar-rasyidin itu adalah Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Jadi kata Nabi, hendaklah kalian berpegang kepada sunnahku dan sunnah para 4 khalifah itu, karena mereka adalah orang-orang yang diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pesan Nabi juga, hendaklah kalian menghindari perkara-perkara yang mengada-ada atau disebutkan bid'ah yang dhalalah. Perkara-perkara yang mengada-ada yang tidak ada asal usulnya dalam syariat agama kita. Bid'ah, jadi dalam hal ini kita boleh faham dari hadis ini bahwasanya bid'ah itu ada bid'ah yang hasanah dan ada bid'ah yang sayyi'ah. Yang kita mesti hindari adalah bid'ah yang sayyi'ah, bid'ah yang membawa kepada dhalalah, bid'ah yang membawa kepada kesesatan, karena tidak ada asal usulnya dalam Islam. Adapun bid'ah yang hasanah adalah bid'ah yang memang ada asal usulnya dalam Islam, seperti misalnya tarawih berjamaah di bulan Ramadan. Itu adalah sunnahnya Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Karena di zaman
di bulan Ramadan ada 1 orang di sana, di belakangnya ada 5 orang. Ada yang sholat di sana, di belakangnya ada 10 orang. Ada yang sholat di sana, di belakangnya ada 20 orang. Itu di zaman Nabi. Di zaman Nabi di bulan Ramadan orang tarawih, tapi tarawihnya masing-masing. Di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, beliau berinisiatif. Kata beliau, bagaimana kalau kita jadikan satu imam saja, satu imam dan di belakangnya semua pada jamaah. Nah, itu permulaan di zaman Sayyidina Umar. Dan setelah beliau melihat bagaimana semaraknya sholat tarawih di bulan Ramadan, beliau mengatakan ni'matul bid'ah. Beliau mengatakan bid'ah karena beliau inilah sebaik-baik bid'ah. Berarti bid'ah itu ada yang baik. Jadi kalau bid'ah atau membaca dalam hadis ini jangan salah paham. Kalau mengatakan semua bid'ah yang sesat, dia telah bertentangan dengan hadis-hadis dari baginda Nabi. Nabi mengatakan man sanna sunnatan hasanah. Kemudian bagian kedua man sanna sunnatan sayyi'ah. Jadi di sini jelas perbedaan. Ada bid'ah yang hasanah dan ada bid'ah yang sayyi'ah. Jadi bid'ah yang hasanah yang memang ada asal usulnya dalam Islam. Jadi tarawih yang disatukan oleh Sayyidina Umar itu memang sudah ada di zaman Nabi. Walaupun ada imamnya di ujung sana, kemudian disatukan menjadi satu imam. Itu bid'ah hasanah. Jadi bid'ah, misalnya kita berkumpul bersolawat kepada Nabi. Di zaman Nabi orang solawat sendiri-sendiri saja, karena memang mereka cinta kepada Nabi, mereka cinta akan asli dan murni. Tanpa berkumpul pun mereka senantiasa bersolawat. Tidak ada waktu satu detik pun berlalu tanpa salawat. Mereka sangat bersolawat. Akan tetapi di zaman seperti ini orang sudah lalai dan cuai, sehingga ada tuan guru yang ingin menggalakkan dan menyemarakan salawat. Maka dikumpulkan, mari kita bersolawat bersama. Ini bid'ah, tapi ini adalah bid'ah yang hasanah, bid'ah yang bagus. Kenapa? Karena memang ada asal usulnya. Salawat itu memang diperintahkan. Cuma saja bentuknya kadang berkumpul berjamaah. Tetapi kalau kita tanpa berkumpul, tanpa berjamaah, kita boleh salawat sebanyak-banyaknya, maka silakan. Seperti di zaman Nabi, salawat sendiri-sendiri saja, masing-masing, tidak ada masalah. Dia boleh salawat 100.000 kali sendiri, bagus. Tapi ada orang yang kalau tidak berkumpul dia tidak salawat, tidak salawat langsung. Satu hari, satu kali pun tidak ada salawat. Maka ada tuan guru yang mengumpul, mari kita kumpul sama-sama bersalawat. Akhirnya dia minimal sehari bersalawat 100 kali. Ini di antara bentuk contoh bid'ah yang hasanah. Dia bid'ah, tapi dia bagus karena ada asal usulnya. Karena perintahnya adalah memperbanyak salawat kepada baginda Nabi. Ada bid'ah yang sayyi'ah. Bid'ah sayyi'ah, bid'ah yang memang tidak ada asal usulnya dalam Islam, mengada-ada. Misalnya kita sudah tahu kalau sholat subuh ini 2 rakaat. Dia mengatakan saya ingin sholat subuh 20 rakaat. Nah, ini bid'ah yang boleh karena bertentangan dengan asal usul syariat. Walaupun terlihat baik, ini adalah bid'ah yang sesat dan menyesatkan. Itulah di antara pesan baginda Nabi dalam hadis yang pertama dalam kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman ini. Demikian apa yang beliau sampaikan. Mohon maaf atas kelebihan dan